Le cahier de syllabes est 100. Semaine 5. Ça, ce, si, so, su. Ça, du salami. Ça, salut. Ça, Sarah. Ça, du sable. Ça, samedi. Ce, c'est, semer. Ce, c'est, une série. Ce, c'est, la sève. Si, le sirop. Si, une sirène. Si, 6. Si. So, un sofa. So, un solo. So, le soleil. So, le sol. So, un solide. Sur. Sud. Je mange du salami sur le sofa. Sarah joue à la sirène le samedi. Simone fait du sirop avec de la sève. Il y a du sable sur le sol. Salut, je vais au soleil.